السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد. دونك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا un exercice sur le compte de résultat, le compte de produit de charge, pour concrétiser هذوك les acquis اللي شفنا في la séance précédente. Donc نديرو un petit rappel على le compte de résultat. Donc le compte de résultat, c'est un état de synthèse qui est là pour décrire la manière avec laquelle le résultat a été dégagé par l'entreprise pendant une année. قلنا عنده فيه 3 ديال لي نيفو، le niveau exploitation، fait le niveau financier و fait le niveau non courant ou la exceptionnel. Donc هنايا les produits d'exploitation قلنا كنلقاهم في la rubrique 71 donc 71. هنا في la rubrique pour les charges d'exploitation 61. Les produits financiers c'est 73. Les charges financières c'est 63. Les produits exceptionnels ou bien les produits non courants كنلقاهم في 75 ou les charges d'exploitation كنلقاهم في 65. Donc ندوزو بسرعة باش نشوفوا l'exercice d'application اللي عندنا هنا. Donc vous avez un chef d'entreprise, il a mis à la disposition d'un comptable, ou bien il a mis à votre disposition, c'est vous, vous êtes concerné par l'exercice en question, un certain nombre des éléments, des opérations réalisées par l'entreprise, et il vous demande d'établir le compte de résultat. Donc on a les charges sociales. Ensuite, on a les loyers, un escompte accordé, achat de fourniture du bureau non stocké, commission bancaire et ainsi de suite. Donc on a opération de 1 jusqu'à l'opération numéro 30. Donc le travail à faire, il porte sur la présentation de compte de résultats de l'entreprise et on va essayer de mettre une interprétation. L'interprétation elle est très importante. علاش لان المهم ماشي هو اننا نحطوا l'exercice هكا نكالكوليو ونحطوا لي chiffres, mais il faut faire parler هذوك les chiffres, il faut les interpréter. Est-ce qu'il s'agit d'une situation favorable, situation défavorable pour l'entreprise, et dire pourquoi. Voilà. Donc هذا l'exercice هذا, donc pour faciliter la tâche درت واحد le travail préalable. Voilà. Donc ici vous avez les éléments, هما les opérations اللي عندنا في l'exercice. هنا le montant وهنا حطيت فيه le compte وهنا حطيت فيه le poste باش ما ياخذش منا بزاف ديال الوقت. هذا travail درتو avant. هنا مثلا عندنا les charges sociales sur salaire s'élève à, ici vous avez le montant 29 300. هنا عندنا le compte اللي كاين في le plan comptable. يعني مثلا هاد l'opération اشنو هو le compte comptable اللي كندوزوه في الجورنال. وهنا حطينا فيه le poste. Donc le poste, comme vous savez, c'est les 3 premiers chiffres de le compte. Donc vous avez loyer encaissé pour les immeubles loyers donnés en location. Donc ce sont des produits, c'est ce qu'on appelle les ventes de produits accessoires. يعني الشركة عندها l'activité principale ديالها ديال l'achat ou la vente de la marchandise ou bien l'achat de la matière première ou la fabrication de les produits كتبيعهم, ولكن عندها واحد local ou كراتو un client ou bien une autre entreprise اللي كتستغلو. دونك هذوك المداخل ماشي مداخل كيجيو من l'activité principale, mais كيجيو من une activité secondaire ou bien ce qu'on appelle une activité accessoire. Voilà. Ensuite vous avez escompte accordé. L'escompte accordé, donc c'est une charge financière qui est de 6386 في le compte ديالها. Pourquoi l'escompte accordé c'est une charge financière? Bien sûr لأن l'escompte accordé c'est une réduction كتكون في la facture. Elle est accordée par l'entreprise à un client pour, par exemple, l'encourager à payer les nets dialo, les dus dialo, des délais qui sont brefs, ou bien pour payer au comptant et ainsi de suite.
Donc c'est une charge financière, c'est une réduction financière et par conséquent, il est comptabilisé le compte 6386, c'est l'escompte accordé. Ensuite, on a achat de fournitures de bureau non stockables. Là, il a décidé de faire des achats de fournitures non stockables de bureau. Juste une précision sur le plan comptable, il y a une juge d'achat de fournitures de bureau. On a achat de fournitures de bureau, les qui fait 612 54 وكاينين اللي 612 27 الفرق بيناتهم هما ان هادو اللي فيهم 54 في الاخر انه سون با ستوكابل الاخرين اللي فيهم 27 ils sont stockables الحاجه اللي قبلها انها تستوك. Ensuite on a commission bancaire prélevée donc ce sont des services bancaires 6147 le paiement des frais de transport 6142 escompte obtenu frais postaux factures d'électricité ainsi de suite. Donc on a un certain nombre des éléments avec les montants ديالهم هنا لو كونت وهنا لو بوست. دونك المطلوب منا انا حطيت هنايا واحد ان سي بي سي خاوي. دونك حطيت درت فيه لي برودوي ديكسبلوطاسيون لي شارج ديكسبلوطاسيون. هنا الفرق بيناتهم غيعطيني ان ريزولتا ديكسبلوطاسيون وهذا لو نيفو سميتو نيفو اكسبلوطاسيون. دونك فيه لي برودوي ديكسبلوطاسيون 71 وفيه لي شارج ديكسبلوطاسيون ديال 61. Ensuite, on a les produits financiers ou les charges financières qui كينتميو بجوج le niveau financier. الفرق بيناتهم تعطيني un résultat financier. المجموع ديال le résultat d'exploitation plus le résultat financier يعطيني un résultat courant. Et en fin du compte, عندي un niveau exceptionnel ou bien un niveau non courant. Fait les produits non courants qui sont regroupés dans la rubrique 75 et les charges non courantes ou bien les charges exceptionnelles qui sont regroupées dans la rubrique 65. La différence entre les deux, il nous donne un résultat non courant. Le résultat non courant. Pardon, un résultat non courant. Le résultat non courant, quand des fois le résultat courant des فوق les deux premiers niveaux, le résultat avant impôt. Quand on passe l'impôt sur le résultat, on calcule le résultat net de l'exercice. Donc, on va donc on va travailler avec l'Excel pour faciliter la tâche. L'exercice fait بزاف ديال les éléments. نحاول نخدمو par Excel. إلا لاحظتوا بأن في لو سي بي سي إلا خديتي لو سي بي سي غيال ديال لونتربريز ما كنحطوش مثلا فري بوستو وندير فاكتور ديليكتريسيتي انسي دو سويت. سينو غيخرج عندنا سي بي سي كبير بزاف. اش كنديرو كنغروغروبيو تو لي كونت اي لي سو كونت كنجمعهم في لي بوست. Et c'est pour cette raison exactement que j'ai mis ici la colonne D, j'ai mis le poste. Donc le travail اللي غادي نديرو tout simplement غادي نبداو نعمرو هاد سي بي سي اللي عندي هنا. فوالا هنايا عندي مثلا لي برودوي ديكسبلوطاسيون. دونك لي برودوي ديكسبلوطاسيون قلت اي حاجه كتبدا ب 71. دونك غادي نبدا بلو بوست 711 ونمشي ل 712 713 714 وانا غادي حتى كنسالي لي برودوي ديكسبلوطاسيون وكنمشي لي شارج ديكسبلوطاسيون نحسب لو ريزولتا ديكسبلوطاسيون اي انسي دو سويت وغادي نبقى غادي بالتدريج. دونك غنستعمل هنا واحد القضيه في اكسل. دونك هي الفلتر. دونك سيليكسيونيت هادو كاملين كتجي هنايا. دونك انا ديجا دونك في الاول غيكون عندكم بحال هكذا كتسيليكسيونيهم كتجي كدير الفلتر فلتري. فوالا دونك شنو غادي نفلتري انا غادي نديكوشي هادشي كامل اللي عندي اي جو في غاردي اونيكمون هذيك 711 هي الاولى. 711 هو لو بوست الاولاني اللي كاين عندي في او نيفو ديال لي برودوي ديكسبلوطاسيون. دونك في هذه الحاله 711 عندي فيها توتال ديال لي فونت دو مارشانديز ديال هذاك لون. دونك غادي نهز هاد لو مونطون اللي هو 711 نحطو هنايا 711 نشوف لو مونطون. دونك 150,000 on a 150,000. Donc je vais mettre ici 150,000. Voilà. هنا جوست هذاك لو بوست ديال 711 باش نعرفوا اشنا فيه حيت ما يمكنش نكتب فيه فون دو
total des ventes de marchandises le mois. عندنا 711. C'est le plan comptable. C'est le plan comptable اللي عندي هنايا. 711. Voilà, c'est vente de marchandises. On copie هذا ديال لي كولي ونجيبو ونحطو هنايا. كنحيد هاد غرا باش يبقى عندي لو غرا غير جوست بوغ هاد les titres الكبار. Ensuite, je passe pour le poste suivant, اللي هو 712. Donc 711 غنحيد 711 نديكوشي ونكوشي 712. فوالا 712 عندي فيهم vente prestation facturée au client اللي هي 7124 وعندي 7127. دونك عندي جوج هنايا. دونك غادي نجمعهم بجوج، كنسيليكسيونيهم بجوج كنلقى هنايا 203,000. دونك عندي 200,000 زائد 3000 هي 203. Donc je mets ici 203,000. Voilà. غنجي هنايا وندير ديك 712 اللي هي هادي. Voilà. Vente de biens et services produits. Voilà. Le CPC, s'il vous plaît, le CPC, il a crédité le CPC au niveau du plan comptable, كتلقاو بأن vente de marchandises زائد vente de biens et services produits هو اللي كيعطينا ce qu'on appelle le chiffre d'affaires, le CA, le chiffre d'affaires. Le chiffre d'affaires, c'est le total des ventes de marchandises et ventes de biens et services produits. Je mets ici égal ou bien sigma. Vous avez le montant les 353 000. Bien. On passe pour l'opération suivante. Donc, là, la même méthode. نحيد هذه. دونك عندي 711 712 ما عندي 713 714 et ainsi de suite ما كاينينش. دونك غادي نسيليكسيوني ديريكتومون. دونك l'excel il facilite la tâche pour voir quels sont les produits d'exploitation, quels sont les produits financiers et ainsi de suite. Donc la nature des opérations réalisées, ils sont facilement filtrés et repérés par l'excel. Donc je coche هنايا 716 il y a subvention d'exploitation reçue d'une collectivité territoriale. Donc il y a 5300. غادي نجي هنايا غندير 5300 ونجي le plan comptable نقلب هنا هاد 716 subvention d'exploitation. On la copier, on dire coller. Voilà. Par suite, عندي 716 صافي. دونك لحد الان هادو اللي بادين ب 71 71 71 صافي. ما عنديش حتى شي وحده اخرى فيها 71. انا دونك عندي لا كلاسيس سيتو. دونك هادشي اللي كاين عندي. وبالتالي هادو هما لي زيليمون اللي كاينين عندي او نيفو ديال لي برودوي ديكسبلوطاسيون. غادي نحاول نحيد هاد لي لين هادو اللي ما استعملتش. فوالا لي برودوي ديكسبلوطاسيون عندي هنايا نحاول ندير الطوطال ديال هادو، سواء ندير هنايا برودوي ديكسبلوطاسيون ندير الطوطال ديالهم هنايا، سواء ناجوتي واحد لا لين هنايا وندير طوطال مثلا برودوي ديكسبلوطاسيون. دونك هذا بور فاسيليتي لا طاش غادي ندير ديريكتومون ايغال وغنسيليكسيوني من 5300 حتى الفوق. نو il faut faire attention ما نسيليكسيونيش حتى الفوق. الا سيليكسيونيت حتى الفوق غيحسب ليا لو شيفر دافير دو فوا، حيت عندي فونت دو مارشانديز او فونت دو بيان اي سيرفيس راه ديجا ils sont regroupés في لو شيفر دافير. دونك غندير غير هادو 5300 زائد 353,000 ندير ايغال فوالا. دونك هذا سي لو توتال دي برودوي ديكسبلوطاسيون. C'est bon. Donc on passe pour les charges d'exploitation. Donc les charges d'exploitation de la même manière غادي نمشي لهنايا
غنديكوشي كلشي وغنبدا عاوتاني من 61. دونك عندي 611 مشي 612 613 614 و16 و17 18 عندي 19 حتى ل 19. دونك هادو كاملين داخلين عندي في لي شارج ديكسبلوطاسيون كلهم فيهم 61 في الاول. فوالا دونك جو كوش 611 اللي هي achat de marchandises. Normalement 611 c'est achat revendu de marchandises. دونك عندي فيهم 50000. هاد 50000 يعني صا نحطها هنايا عندي 50000 ونجي هنايا وندير 611 entrée. C'est la classe 6. Voilà, achat revendu de marchandises. Achat revendu de marchandises. Là. Juste la précision. لأن la plupart des étudiants qui sont على هاد achat revendu de marchandises. أشنا هي l'achat revendu de marchandises. Normalement, achat revendu de marchandises égal. Je vais mettre ici égal. C'est l'achat de marchandises moins la variation de stock. Moins la variation de stock de marchandises. أنا حطيتها هنا. Voilà. هذه هي la formule. Donc l'achat revendu de marchandises c'est achat de marchandises moins la variation de stock de marchandises. وشنو هي la variation de stock de marchandises؟ هو le stock final moins le stock initial. Donc je peux écrire ici d'une autre manière. Achat revenu de marchandises égale achat de marchandises moins, j'ouvre la parenthèse, le stock final moins le stock initial de la marchandise. نعطيكم مثال. سيبوزون واحد ليكزيرسيس غير حيت هنايا في هذا ليكزيرسيس هذا ما عندناش لو ستوك فينال وما عندناش لو ستوك انيسيال. دونك الا ما كانش عندك لو ستوك فينال وما عندكش لو ستوك انيسيال لاشا ريفوندي كتساوي اشا ديريكتومون. مثلا الا عندك واحد لا سوسيتي elle a acheté donc je vais mettre ici achat de marchandises durant un exercice comptable. Par exemple, elle a acheté 60 000 de marchandises. On va dire le séparateur du millier, c'est par ici, voilà. On a le stock initial, maintenant pour la marchandise, supposons que c'est 35 000. Pour le stock final, supposons que c'est, j'ai dit n'importe quoi, c'est 24 000. Stock final, SF, 24 000. شحال هي l'achat revendu? Donc je vais mettre ici achat revendu de marchandises directement égal le stock final l'achat de marchandises هي هذه وندير moins ونفتح لا parenthèse le stock final اللي هو هذا وندير moins لو ستوك انيسيال هو هذا ندير بحال هكا ونسد القوس. هي 71000 ماشي هي 60000. اش كتعني هاد achat revendu de marchandises? Achat revendu de marchandises, ça veut dire c'est le coût d'achat des marchandises vendues. Achat revendu كتعني هو le coût d'achat, c'est pas les charges, c'est le coût. التكلفة الإجمالية ديال لي مارشانديز فوندي. هنا علاش عندي هنا 60000 وطلعت عندي هنا 71000؟ كيعني بأن اش كتعني هاد لانتربريتاسيون ديال هاد لي دوني. Ça veut dire que les achats effectués au cours de l'exercice comptable, ils ne sont pas arrivés à couvrir les ventes. Je répète, achat revendu de marchandises, ça veut dire c'est le coût des marchandises vendues. Et ça veut dire quoi? هاد لي كالكول اللي درت هنايا كتعني بان لي زاشا افيكتوي اللي دارت لونتربريز او كور ديال ديك لاني ما قدروش ماشي منهم درنا لي فونت منهم زائد واحد لا بارتي اخرى. علاش؟ لانني عندنا في لو ستوك انيسيال عندي 35000 ملي مشيت لو ستوك فينال شحال لقيت اقل من داكشي اللي عندي من لو ستوك فينال. يعني بعت هذوك لي مارشانديز اللي شريت وهزيت شي شويه من لو ستوك حتى هو شريته حتى هو بعته. دونك الا قلت لك انا à combien il s'élève
لي كو ديال لي مارشانديز فوندي ما تقوليش 60000 تقولي 60000 زائد هذيك لا بارتي اللي زيتها من لو ستوك اللي هي كتسمى لا فارياسيون دو ستوك سي بون وهذا الشيء ديما اطرد البال او نيفو ديال لي شارج كيلكو سوا اشا ريفوندي اللي هي 611 او لا اشا كونسومي اللي هي 612 ديما فاش كيكون عندك لو ستوك فينال اللي انفيريور au stock initial ça veut dire qu'il s'agit d'une opération de déstockage يعني j'ai déstocké j'ai consommé les matières من le stock initial وبالتالي عندي واحد le stock final اقل من le stock initial et qui dit déstockage dit augmentation des charges qui dit déstockage dit augmentation des charges هاي déstockage شحال كان عندي في le stock initial 35 شحال ولا عندي في le stock final 24 شحال كان عندي في لي شارج نورمالمون في اشا كان عندي 60 واش تزاد ولا نقصات تزاد دونك كان 60 تزاد ولا دابا 71 سي بون فوالا غادي نكملوا نمشيو دونك هنا مادام ان ما عندناش ستوك انيسيال وما عندناش ستوك فينال دونك راه جو غارد اشا ريفوندي هي نيت هي اشا دو مارشانديز دونك ما عندناش هنا داك البروبليم نمشيو ل 612 فوالا دونك 612 عندي فيها بزاف عندنا اشا دو فورنيتور دو بيرو نون ستوكي عندي فاكتور ديليكتريسيتي عندي اشا دو برودوي دونتروتيان عندي واحد البايمون ديال واحد لا فاكتور ديال لو طرافاي تمبورير ensuite عندي لي زاشا دو ماتيير بروميير et ainsi de suite دونك عندي بزاف ديال لي زوبيراسيون كي سون regroupées في هاد لو بوست هذا دونك الا جمعت التوتال ديالهم كاملين جو سيليكسيون et j'obtiens que le total ديال هاد لي زيليمون كاملين فيهم 99800 دونك غتجي هنايا ندير 99800 باردون دونك هنا سي achat consommé 99000 وهذا سي achat consommé de matière et fourniture هي 612 خدموا بالبلان كونطابل او ميم طون فوالا هنا واحد القضيه واحد لا بريسيزيون راه بحال اشا الطريقه باش كنحسب اشا ريفوندي دو مارشانديز هي الطريقه باش كنحسب اشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور غير هنايا بالنسبه لاشا ريفوندي عندي اون سول كومبوزونت اللي هما لي مارشانديز دونك كناخذ l'achat de marchandises وكنقسم منها entre parenthèses stock final de quoi de marchandises moi le stock initial de quoi de marchandises mais si je veux calculer l'achat consommé de matières et fournitures je prends tous les éléments qui composent هاد le poste يعني نقدر نلقى فيها هنا نجيو للبلان كونطابل باش تبان لكم مزيان هنايا 612 الا لاحظتوا هنا 611 فكاين عندي غير لا مارشانديز فقط ما عنديش شي حاجه اخرى ولكن هنايا alors je peux stocker la matière première, je peux stocker par exemple les emballages, je peux stocker les produits d'entretien, je peux stocker par exemple, je dis n'importe quoi, par exemple, la variation de stock de matière et fourniture, la variation de stock de matière première, la variation de stock de matière et fourniture consommable, la variation de stock des emballages. يعني يقدر يكون عندي بزاف ديال لي زيليمون فيها. وبالتالي شنو غادي ندير الا كانت عندي هذه الحاله هذه كنجمع لي زاشا كاملين وكنقسم لهم لي فارياسيون دو ستوك يعني بحال ندير اشا دو ماتيير بروميير ناقص اونتر بارونتيز ستوك فينال ديال الماتيير بروميير ناقص ستوك انيسيال ديال الماتيير بروميير هذه بحال الا قلتي اونتر بارونتيز اشا كونسومي دو ماتيير بروميير ونمشي لي زامبالاج نحسبهم ونمشي للماتيير فورنيتور اخرين نحسبهم ونجمعهم كاملين وكيعطوني اشا كونسومي سي بون وعاد نزيد عليهم لي زيليمون اللي ما فيهمش لو ستوك بحال مثلا لو الكتريسيتي لو غاز اي انسي دو سويت دونك هادو غير لاشا اللي كنزيد عليهم ما عنديش لو ستوك انيسيال ولا لو ستوك فينال دونك هادشي سي جوست ا تيتر دانفورماسيون دونك حسبت 612 غنمشي ل 613 هنا 613 و 614 ردوا البال راه بجوجهم دو بوست 613 و 614 ils sont regroupés إلا جيتي للبلان كونطابل ها هو هنا البلان كونطابل غادي نلقاو بأن 613 و 614 بجوجهم تيعطيونا بوست واحد هما هادو هنا 613 و 614 هما اوتر شارج اكسترن دونك غادي نكوبي هاد اوتر شارج اكسترن هنايا فوالا نجي لإكسل اوتر شارج اكسترن نحطها هنايا
نقول فوالا. اوتر شارج اكسترن عطاني هذا هانتوما فيهم 613 614 نجمعهم عاوتاني كاملين فيهم 47400 47400 نحط هنا 47400 فوالا. هاد اوتر شارج اكسترن شنو تيكون فيهم؟ تيكون فيهم كاع لي يعني لي زوبيراسيون داشا ولكن اوتر كو لي مارشانديز و لي ماتيري فورنيتور كونسومابل. يعني مثلا خلصت لاسيرونس، مثلا درت ان انتروتيان بور اون ماشين، خلصت مثلا جي بايي لو لويي سي موا كي باي لو لويي، جي في لا بوبليسيتي، مثلا جي بايي لي فري بوستو ديال التيليكومونيكاسيون، جي بايي لو ترونسبور. مثلا الا كان عندي quelqu'un qui a réalisé par exemple un service وخلصتو بلي زونورير. مثلا شركه كدير عندها مثلا كدير لا برودكسيون ديال لو لي، يعني كترافاي بلي فاش عندها قا، وكتجي مثلا ان فيتيرينير. هذاك لو فيتيرينير كتعطيه سكون ابل لي زونورير، دونك غادي يكون في البوست ديال 6135. Ça veut dire rémunération du personnel à l'externe de l'entreprise. Ils n'appartiennent pas à l'entreprise. Donc, أي حاجة كتبدا ب 613 أو 614 كتسمى autre charge externe. Le regroupement ديالهم il a donné هنا 47400 dirhams. Donc, كنحط هنا 47400. Ensuite, نحيد 613 614 نمشي ل 616. 616 هما امبو اي تاكس. دونك امبو اي تاكس فيها وحده. دونك عندنا droit d'enregistrement et de timbre. دونك 8100 نمشيو لامبو اي تاكس. امبو اي تاكس فوالا. Voilà, maintenant pour le montant c'est 8100. 8100. Après, on dit 617. 617 mais les charges de personnel. Donc on a des juges, on dit la rémunération. Ça veut dire rémunération du personnel, les salaires et primes dus au personnel. On dit les charges sociales. Donc il est je mets un juge. كالقى 95100 95100 95100 نحط هنايا. au niveau ديال لي بلون كونطابل هي 617. 617 هي لي شارج دو بيرسونيل. Pardon, charge de personnel. Je mets copier. CTRL C. On génère. On colle. Voilà. Après les charges de personnel, on dit 618. 618 il y a une créance sur un client en difficulté est devenu irrécouvrable. Il y a perte sur créance irrécouvrable. Le plan comptable il s'élève au mieux au semaine. Donc 618, même 618 alors autre charge d'exploitation. C'est le poste autre charge d'exploitation. Voilà. Il y a perte sur créance irrécouvrable. Donc je sélectionne autre charge d'exploitation. On dit on colère. Autre charge d'exploitation. Le montant c'est 1400. Voilà, باقي لي واحد هي 619. Voilà, هي 619. Donc عندنا la dépréciation du matériel. La dépréciation du matériel هي l'amortissement. Amortissement. Donc le compte de dotation d'exploitation des immobilisations corporelles. Donc notre poste ديالها 6193. Donc faire 5000. Je viens ici pour 619. Il y a dotation d'exploitation. On a des dotations d'exploitation. Voilà, je colle. Ici, le montant c'est 5000. C'est 5000.
هنايا غادي ندير لو توتال اللي عندي. لو توتال غنحاول نسيليكسيوني من 5000 حتى الفوق. دونك عندي لو توتال 312300. دونك لو توتال ديال لي برودوي ديكسبلوطاسيون جي تروفي 358300. وعندي هنايا 312800 au niveau des charges d'exploitation. Donc je vais mettre égal produit d'exploitation moins charge d'exploitation. Donc le résultat d'exploitation 45 500. Donc l'entreprise, l'activité d'exploitation, il a dégagé un résultat positif de 45 500. Même si le 45 500 est ماشي un résultat très important. واخا positif ولكن كيبان ليا résultat صغير. Voilà. نمشيو دابا les produits financiers. شوفوا les produits financiers. les produits financiers قلنا اي حاجه كتبدا ب 73. هنايا فيها وحده 73 اللي هي لي سكونت اوبتوني. دونك لي سكونت اوبتوني دونك 638 لو بوست ديالها 638. نجيو البلان كونطابل عاوتاني 738 بليطو 738. دونك عندنا انتيغي اي اوتر برودوي فينانسي 738. فوالا le montant 2100. دونك مادام انه هو بوحدو اللي كاين نحاول نحيد هادو نبقاو خاويين. je supprime et je passe pour les charges financières. Donc les charges financières c'est toutes les opérations ou bien tous les comptes qui commencent par 63. دونك عندي 61 63 كاين عندي هادي كاين هادي جوج. دونك جو سيليكسيون عندي اسكونت اكوردي وعندي انتيغي دي زومبران. الا لاحظنا هنايا عندي واحد 638 عندي هنا 631. نبدا ب 631 لانه هو اللي كيكون في البلان كونطابل. غنمشي ل 631 charge d'intérêt. je copie par هنايا je mets coller. شحال المونطون ديالو 631 9800 9800 ici. Et je passe pour 638. Donc 638. Alors moi, 638 autres charges financières. Autres charges financières. ننزلو باش نتأكدو منها هي escompte accordé. Voilà. Je colle. Le montant c'est combien? 1200. C'est 1200. 1200. Là, les produits financiers, puisque j'ai un seul élément, donc ici je vais mettre égal à 2 points. Je vais le mettre en gras. La même chose ici. La même chose là. Voilà. Donc là, je vais mettre le total ديال هادو اللي عندي هاد جوج ديال لي زيليمون. عندي 11000 وعندي هنايا 2100. دونك غيكون عندي هنا واحد البرودوي واحد لو ريزولتا فينانسيير تكون ديفيسيتير افيك مو. فوالا دونك لو ريزولتا فينانسيير je vais mettre égal les produits financiers moins les charges financières. Donc عطاتني moins 8900 moins 8900. Donc j'ai déjà un problème à ce niveau-là. État financier. Voilà. بالنسبة للريزولتا كورون قلنا لو ريزولتا كورون هو المجموع ديال لو ريزولتا ديكسبلوطاسيون كنزيد عليه لو ريزولتا فينانسي. دونك غيعطيني أقل من 45000. دونك عطاتني 36600. لو ريزولتا كورون سي لو ريزولتا ديكسبلوطاسيون بلس لو ريزولتا فينانسي. فوالا. هاد لو نيفو هذا كامل هنا كامل يعني اكسبلوطاسيون زائد فينانسي هو اللي كيتسمى لو نيفو كورون بويسكو ici vous avez le résultat courant. نمشيو دابا لي برودوي نو كورون. لي برودوي نو كورون اي حاجه كتبدا ب 75. هنا جوست واحد لا بريسيزيون ici
هنايا غادي نحاول نكوشي هاد لي زيليمون كاملين. عطيني هنايا واحد الا رديتو البال هنا واحد لو فيد. هاد لو فيد يعني كان عندي واحد لو ليمون ما حط فيه حتى حاجه اللي هو هذا. هنا عندي فونت دا ماتيريال بور 50000. هاد 50000 حيت هاد لوبيراسيون هادي فيها جوج ديال لي مونطون، هداكشي علاش ما حطيتش لي كونط هنايا. عندي واحد لو مونطون ب 50000 وعندي واحد لو مونطون ب 45000. هاد المونطون ديال 50000 شنو هو؟ اش كيتسمى برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل سي دي. برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل سي دي اللي الكونط ديالو هو 75 13. Dans la VC, la valeur comptable, ce qu'on appelle la VNA, la valeur nette comptable, elle s'élève à 48 000. هي كتسمى valeur nette comptable VNA. الكونت ديالها هي 65 13. عندي جوج ديال لي كونت. الكونت ديال 50000 هو 75 13 والكونت ديال 48000 هو 65 13. دونك هنا سي produit de cession des immobilisations corporelles CD. On a la VNA, la valeur nette d'amortissement des immobilisations CD. Donc, غادي نجي لهنايا، غادي نمشي لديك 75. ما غنلقاش حتى 75 هنايا حيت ما حطيتش هذا باغمي لي كونط، ما حطيتش هذا 75 هنايا حيت كاين عندي جوج. سينو غادي ندير غادي نانسيري هذه فوالا، وغنكتب هنايا برودوي دو سيسيون، نكتب برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل، نكتبها غير باغ ابريفياسيون. هنا هي 50000 حتى هنايا. وهنا غادي نكتب لا VNA، la VNA, la valeur nette d'amortissement, VNA des immobilisations corporelles CD. نديرها تاهي par abréviation. ندير هنا 48. فوالا غادي نجي هنايا غنحط هاد الكونت ديال 75 13 ونجي هنايا ونحط الكونت ديال 65 13. با كونسيكون غتولي عندي هنايا 751 وهنا تولي عندي 651 ونحيدهم من هنا فوالا باش يطلع ليا في الفلتر. الا جيت دابا درت فلتري نزل تحت ها هي 75 751. دونك 751 فيها 50000. غنمشي لهاد 751 ونشوف لو بوست ديالها شنو كيتسمى 751. ها هي produit de cession des immobilisations. Produit de cession d'immobilisation. Donc, نرجع لهنايا ندير coller. Le montant, bien sûr, c'est 50 000. هو le seul élément اللي عندي. اللي درت الفلتر عطاني واحد اللي فيه ديك 75. Voilà. Maintenant, غادي نمشي ل 65 افون دو بارتير لهاديك 65 ندير التوتال. التوتال هو نيت هذا ايكال هذا et je le mets en grand. Ensuite, pour les charges non courantes, ce sont les charges qui commencent par 65. نجي هنا 65 نديكوشي هذا، عندي جوج، عندي هذا وعندي هذا. راه كيعطيهم لي فاش كندير لو فيلتر راه تيعطيهم ليا مورغانيزيين يعني باغ اوردر كرواسون 611 12 13 الى اخره. دونك عندي هنا جوج ديال لي زيليمون 651 عندي 658. دونك 651 هي في ان ا. غنمشي هنا 651 اونطري فوالا هي هادي لا في ان ا فالور نيت دامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون سي دي لا في ان ا. دونك غادي نكتب هنا غير في ان ا باش ما يخش عندي هذيك لا لين تكون كبيره بزاف. دونك غنحطها هنايا في جار نو كورونت بيان سور في ان ا لو مونطون في ان ا 48000 48000 ici
Ensuite, كاين عندي ديك 658. Je cherche ici 658. Autres charges non courantes. Moi, les pénalités. Ce sont des autres, voilà, pénalités et amendes fiscales. On dit le montant 1400. Maintenant le total, c'est le juge. Donc voilà. Pardon. Le résultat non courant égale les produits non courants moins les charges non courantes. C'est ça. Voilà. Maintenant, le résultat avant impôt voit le résultat courant qu'on a déjà calculé, auquel on ajoute le résultat non courant. Attendez. L'exercice, un dernier élément, l'impôt sur le résultat. Je ne sais pas est-ce que je l'ai mis ici ou pas. Voilà, impôt sur le résultat. Là, impôt sur le résultat هو 67 لأن au niveau des charges, au niveau des produits عندي ثلاثة ديال لي rubriques. عندي 71 عندي 73 عندي 75. Produits d'exploitation, produits financiers, produits non courants. Au niveau des charges عندي 4. عندي 61 و 63 و 65 و 67. 61 اللي هي les charges d'exploitation, 63 les charges financières, 65 les charges non courantes و 67 هو l'impôt sur le résultat. Impôt sur le résultat donc عندي فيه 30000. نجي هنا نحط 30000. Impôt sur le résultat 30 000. Voilà. On dirait le résultat net, c'est le résultat avant impôt moins l'impôt sur le résultat. خرجت لي 7200. Voilà, ça c'est le corrigé de l'exercice اللي شفنا ليه. دونك هنا اللي بغينا نديرو واحد l'interprétation. اش كنلاحظوا هنايا؟ كنلاحظوا c'est vrai que l'entreprise il a réalisé un résultat bénéficiaire de 7200, mais c'est un résultat qui va pas répondre les perspectives des dirigeants de l'entreprise. 7200 c'est pas un bon résultat. On a les éléments les qui عندنا le produit d'exploitation 358 300, mais les charges d'exploitation 312 800. Donc l'entreprise elle a consommé beaucoup de charges au niveau de son cycle d'exploitation. Surtout au niveau des charges de personnel. Les charges de personnel عندي 95100. Donc les charges de personnel كثر كيمثلوا واحد النسبة كبيرة كثر من تقريبا من l'achat revendu de marchandises. Donc l'entreprise peut-être elle n'exploite pas donc la capacité productive en termes des ressources humaines. Donc elles sont sous-utilisées, si vous voulez. Donc la productivité et le rendement du personnel il reste médiocre. Ensuite là aussi au niveau des charges non courantes, l'entreprise elle a payé l'amende de 1400, alors que l'amende de 1400 elle n'entre normalement pas dans l'exploitation de l'entreprise. Pourquoi? Il faut poser la question. Il s'agit d'un retard de déclaration de la TVA, il s'agit par exemple d'une amende due à un retard ou bien à un défaut de déclaration au niveau de chez impôt. Donc il faut respecter les délais réglementaires les impôts les la société. Aussi l'entreprise parce que au niveau le résultat courant عندي 36600 63600.
36 حيت هاد لو نيفو نو كورون نورمالمون واخا فيه ان ريزولتا بينيفيسيير مثلا ديال 600 راه سي ان ريزولتا كي ترومب. علاش؟ لان لا بيرفورمانس ديال لونتربريز ما خصهاش تكون جايه من لو نيفو نو كورون. باغ اكزومبل انا عندي هنايا موان وعندي هنايا موان، جو بو فوندر واحد لا ماشين ويكون عندي هنايا بلوس كبير ولقى لو ريزولتا نيت ديكسبلوطاسيون، لو ريزولتا نيت دو ليكزيرسيس لقاها بوزيتيف، ولكن سي ان ريزولتا كي ترومب. Pourquoi? Parce que ce résultat n'est pas venu de la performance réelle de l'entreprise qui consiste dans l'achat ou la vente des marchandises ou bien l'achat ou la production des produits. Donc غالبا خص le résultat d'exploitation هي اللي غتكون طالعه مزيان. الا جيت نشوف هنايا ندير واحد القضيه مثلا هنا التوتال عندي توتال ديكسبلوطاسيون شارج ديكسبلوطاسيون، نشوف شحال كل élément شحال كيمثل من هاد لي شارج. دونك كيسكو جو في فير ندير ايغال هذا ندير ديفيزي بار هذا. نورمالمون كنكليك على F4. انا جي ان بروبليم او نيفو هنايا ديال الكلافيي، كنكليك على F4 باش يفيجي ليا هادي 312 و 800. يعني كتبقى مفيج، يعني الا نزلت غيدير ليا 99800 مقسوم على 312 و 800. ننزل عاوتاني لهذا غيبقى ديما حابس ليا هذيك 312. دونك غادي ننزل حتى هنايا فوالا وغندير هنايا اكسبريمي اون بورسونتاج. فوالا التوتال ديالهم راه خص يعطيني 100% الى هنا. فوالا دونك هنا كنلاحظوا بان l'achat consommé voilà l'achat consommé كتمثل le pourcentage الكبير l'achat consommé de matière et fourniture. هنا كاين واحد القضيه اللي خصنا نحطوها. هاد achat consommé de matière et fourniture ندخلوا ليها نشوفوا مثلا l'achat de matière première ou bien l'achat d'emballage. علاش طالعين عندنا؟ واش l'entreprise ne met pas une politique de négociation avec les fournisseurs؟ يعني ما كتنيغوسيش الناس اللي شادين لي زاشا اي لي زابروفيزيونمون، ما عندهمش ان بلان دو نيغوسياسيون افيكاس مع لي فورنيسور ديالهم. دونك il faut changer le fournisseur ou bien il faut négocier avec lui pour diminuer les prix d'achat وبالتالي يطيح لنا هذا البورسونتاج. au niveau des autres charges externes، إلا جينا لي زوطخ شارج اكسترن اللي هما 613 و 614 هنايا نعاود نرجعوا ليهم. دونك جو سيليكسيون 613 و 614 بحال هكا. شنو هما لي زيليمون اللي كاين عندي هنايا؟ عندي فري دونتروتيان ريباراسيون دو ماتيريال. دونك الفري دونتروتيان ريباراسيون دو ماتيريال هو اللي كيبان عندي هنايا. دونك لونتربريز عندها واحد البروبليم ديال جو بونس un dépassement technologique au niveau du matériel ou bien le matériel il est totalement amorti. Donc il faut procéder à un renouvellement de l'appareil productif. Ensuite ici paiement des frais de transport pour livraison au client. علاش غنخلص انا le transport pour un client؟ C'est bon. Donc il faut éviter هاد les charges هادو qui constituent des charges supplémentaires pour l'entreprise ou ils sont lourds وهما اللي مسؤولين على هذاك لو ديجاجمون ديال ان ريزولتا il est positif mais il n'est pas à la hauteur ديال les attentes ديال l'entreprise. Ensuite شنو عندي هنايا اخر؟ Voilà, des éléments. Donc les frais bancaires là, ils sont obligatoires, les services bancaires, tout ce qui est agio et gestion des comptes d'entreprise. La publicité, voilà la publicité. Donc là, la publicité, je pense que c'est une publicité qui n'est pas efficace. C'est-à-dire maintenant, chez Canal, ما كتعطيش le résultat ديالها. Pourquoi? Parce que l'entreprise, il n'a pas bien vendu 150 000. Donc le chiffre d'affaires 150 000 plus 203 اللي هي 353. donc il faut revoir la politique marketing de l'entreprise.
Donc on peut dire بزاف ديال les remarques على هاد le résultat dégagé par l'entreprise, mais puisque on n'a pas واحد l'étude de cas اللي فيها le niveau mercatique, فيها le niveau ديال les achats, فيها le niveau مثلا la situation ديال l'entreprise في le marché ديالها, واش le marché il connaît par exemple une concurrence accrue entre les concurrents de le secteur. Donc ما يمكنلناش نحددوا بالضبط اشنا هما زعما les éléments responsables ou bien qui sont à la source ديال le dégagement ديال هاد le résultat. Donc كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا l'exercice وندوزو ان شاء الله في la séance prochaine le compte, نهضروا على le compte وندوزو les opérations comptables inchallah, ce qu'on appelle les opérations courantes sans les factures. Donc ما تنساوش partager مع les amis ديالكم et je vous remercie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.